الحبابة مثل اسماء الزفلاون مرحبا يسونا الزهرات المغرب يتسنات مرحبا يسونا تدينا بوساكي ام قصرا مسايا وتزايرين التقطوا ولا في تمثال تاكي تخفيس نع غرومي مي اطاس لي بولونجي نانت يعني صفان القرار الجماني قاعدان ان دا غروم هذه يغال 15 دينار يعني قال يخدم 10 دينار نوني هناك ما شغلايت ونزمر انا عايش دي لي حاله كي كلشي يرنا ليسونسيالنا الكربيرون يرنا تريسيتي تاعنا الغاز يرنا يعني هناك دي الحاله كي نكونوا نزمر راه عن قيمه كاس سميه وتسمى قديمه وكي جان تصدق سنه كل حال الناد هذا نوني يدخفيس 5 دينار زياده دوغال 15 دينار وكي يديوغان يعني تمثلت توغال تمثلت زين هضرنا كل سمار هضرنا في الاسمار خاطر هناك اطاسي زين قبلنا راه القرار كي تجي وكي جان يعني ما مثلا غلفت تجاره مرت الناس شكون ديما نيس هناك وكي القرار كي خمنا كلي بولونجي ناكرا لي بولونجي فا القانون وسعنا الحق درنا كايس 5 دينار ناكي ما مكرا ان مولانا على ساندي كانوا كي هضرنا كا لوكري في اسم لي بولونجي نوني الجانس هناك نكونوا نقفيلا راه زياده ياكي نونو ساند مكا لا ديسيزيون كي ياخذ من كرا لي بولونجي دونك سيت مثلا فات نغارت مسال تاكي اسود الحق سانا كلي بولونجي ميرنا كا ماشي غنولي نطرن طاسي خدامه مورتنا نطرن ذيلي حاله كي الغلايا السواق عاد نغارت مسال تاكي نوكرا بوك هذيك قدرشن ديت مسال تاكي قلنا راه كاين وهنا دفكن تمغني سلمك ولا لا تمثل تاكي الزياده كاين الغلايا المعيشه ديت مورتنا وصل فرحان قناه مثلا هذا ظاهر بوساكيلو كذا مثلا نبيل فرقينس وكذا ديونهم دبار ونمولا لا سناباب يقولوا كذا سيف جايت سي نبيل فرقينس الزوف لك السلام عليكم. الزوف الاول يعطيكم الصحه محسوس المغربيه. مرحبا سي نبيل يعطيك الصحه كشيني مثل هذوك الناس معنا تمزورت كان امكثور يعني لا بوليميكا كي توخ فيسنا 10 دينار توار 15 دينارا طاش لي بولونجي قالنا لك السومه الاخوات درنا ساكيناك قريب 50 لي بولونجي دي توغلت كان واحد فانا هنا ونار شرع خاطر نورنا السومه كي مكتوالاني مدبران تموتنا لك وكي السومه الانترنينا قالنا اطفال القانون سي ايليغال شي مكتوره تمزولت كان لا بوليميكا كي افورو لا بوليميكا فورم سي كراف يعني كمور فنانا وتاوين شتيه باسكو ندوي كون شويه سي لابسونس توتال الحكومه الجزائر يعني وزاروا ما يجرا ونخدموا ما يجرا خدام الجزائريين باسكو راه وليدي كريم اللي خمر راهي في السوق نزرع بلي كاين اوغمونطاسيون دو 100% نورمالمون تاع صوارو ما تكونش 7 دينار 50 تنطوط تاع 15 يعني اوغمونطاسيون 100% يعني نشتري كيف ونزار يعني لي سيرفيس لي كونترولور تو سا نقيم بلي يديروا شنو دفعنا راه لي بولونجي بيرسونيلمون داغرو ما فيش كتسمع سي تري غراف ني كورونا تاعي والنفرا ثمور زاير خدمت كو دي نيميرو فير ما زاير حد ماشي كان ديكلاري ما بولونجي في الحكومه دفعنا بردان الكونترول تو سا مالوريزمون سي خدمت كاع شي ترتق يعني خدام 18000 مليون السبع روما كذا الناطمين بيانتو لا لوا دي فينونس 2018 يعني حاشا تاع كم قران كنا داروني خدامين جاريين كيف الان هسه الحكومه ما فاتت فريمون تقاب ولا شي بالكرا بصح سي فرقنا السنه ديال الجهه نظن كشي هضره في خدام خاطر دي خدام نطراني ميرنا يوغرومنا الجهه نظن لي بولونجي هناك الجهه نكون كلشي يرنا الترونسبور ليسونس الكاربيرون الغاز التريسيتي كلشي انا نكون يعني لا قناه خاطر ونزمر راه نتبع المعيشه كي يعني صعب بزاف باش هذا عشان دي او كذا السومه كاين 10 دينار شنو يعني هضره سيسمي خدامن بصح مكثور هذا الرايه كاين لي بولونجي اللي تمثل تاك اي تمورتي يخدم لك ما صافت لي ديبوتي فوتين هو باش خدمنا راه ميم سور لا فورتون يعني هسه لي باترون يريد يخدم راي في تمورتي ما اللي ما عرفناش نشتغلوا ربحنا راه بزاف الور خدام مسكينه زوالير شهر فونكسيونير باش هاديني في الناس ما الا بولونجي انا خدام ماتريني كيف البينيفيس 30 مليون الى جورني امشي ما عرف فيني كيف 40000 لا 50000 وصول ليا جزائري يعني اشتري مشاكل كانوا اللي كانوا يوربورتون كيف قال الحكومه الفرينه لي سوبونسيوني بار ليطا مي مالوريزمون سير حاشا خدام وفانا تنعاود تمورتيش ما الا يعني كان يخلص لا فاكتور لا لوردونونس ندوا كما في لا
يعني ويزمر راه تعطي 500,000 لا كونسلطاسيون طبيب يعني لا لوا دي فينونسيه تحط راه ليسونسيال الى 41 دينار كيف كان لي ترونسبورتور كاين انا مرنو مي البروبليم كي سبوز عندنا لي كونترولور عندنا في موريتانيا عندنا الحكاميس ويخدم لنا في الشعبي جوستومون مثلا داولك مثلا بس فرقاس هضره في لي ترونسبورتور كيكس انا كا لي فورغون ترونسبورتاس مناضين سوتار غورنا ارنا كاسو مال 5 دينارا 10 دينارا وتكيرا بوليميكا مثاقي يعني اش مي ارنا لي بولونجي تراه هضر لك المدان عندنا لي كونترولور مي ارنا لي ترونسبورتور ولا شنو دينا هضرنا طاس فلاس يعني اش مي الخلافه اش مي الخلافه باسكو ما فوت غاد سموها في ليطا يعني تشوف راسو بونجي دي نورمال ما في شي ميم لي برينس يعني 15 دينار لا باكيت ورقدنا راه خدمنا كي نبغان الحكومه يعني راني تبع الشعب باسكو كان كاين انفورماسيون استاني بولونجي او نيفو الدوله ديجايا باسكو مقرانه ديك الشمعون ديالها باسكو الخدمه راه يعني باسكو انا خدمه راه يسنس برا مي الحكومه عندها لا كيشتيه يعني بور مومون اوكين رياكسيون ورانا جاو لي فوتو في التلفزيون بلي لي بولونجي سولين لي بري مينوني ودفعنا راه وبرينا الخمن جرا يعني اشتريت في القبله راه خدام ثاني يعني تشوف رجل الحوايج ما درنا يعني دي ديبيتي فوتين لي لوا يجزلوني الشعب يعني ودي كيم جراون فوتي كامبوريان وانا غاوين يعني ما راني لا يعني اشتري خدام قبلنا راه ومنتو جو لونس ان ابيل ا تو لي سانديكاليست كي فون فير فاس لا لوا دي فينونسيين اكي جايرين نعرف الناس باسكو يعني تساد تزلوا يخدمن ودي ساره في الحاجه باش تعاون يخدمن تساد تعاون ولكن ساعه نديروا لنا داروا لنا تعاون يفطر ولكن ساعه انا داروا هذا نزل القاعه انا اشتري يا ازكات دون ساعه دو كوش لا سوسيتي سواء يساعد من سواء ولاش اشتري لاني مثلا تهضر في لا رود فينونسي 2018 اشو المدارس ما داوي ثوري خدامك شنو طونك سانديكاليست وقاعد يتسوون كي خدمنا قاعد يتسوون فانا فهم لا لود فينونسي 2018 شو الزماله داوي المدارس جي فانسن شنو مكتوره لا روايك نتنادي ونتعري طرف لوغمونطاسيون دي سالير كاين حوايج ماليمون دي سالير يعني الساتوريزم راه كانوا 500,000 انا كانوا لنا مليون يرنا جا كنرنون ومره ما كان الترنويات تدرون بليس تدير النوغال تصوت على السوق مليون بصوت تطير يعني الخضروات تصوت يعني انا حوايج راه نوطا اكلي امتمورا من تركيا والوقت اذا تعود تشكر في ذا من دخلت طريق السوق يعني اشتريت في القبيله راه حوايج بالي مو دي سالير اني جا خدام هذه عايش يعني هذه كان سالير ديني هذه زمر هذه داوسيس هذه شروسيس هذه عايش في سروات يعطيك مثلا فرقان يعطيك الصحه ويمكن نظام هذه مدبرون مالو ناسنا بابي كنا نكودي سيف جايثان ميرثا مقراطه في مالقات كذا دعات مثلا سلفا الحمق سلفا الحمق تيك تم زوتي ديوسنا غورنا كان المغاربه تسناتك مثلا بن حموش احسن وكذا بولونجينا هذا ذاك واك يقول نكودي سيف جايث سي بن حموش تشوف لك السلام عليكم وعليكم السلام ورحمه مرحبا فيك سي بن حموش تم زوت كان مثلا كشيني يعني هضره ديون وقني قالنا يدخفيس 5 دينار ثرنا مرغورون ديال الجانون نعم ما رمياش طونك يسمى الحكومه تسد لي بولونجي تاعنا سميت دون بيرسون فهمتي؟ هاك تسلعك مثلا تاعنا سميت دون تسد غورسون صباحكينا مش نرمي الخبز حتى بارتير كوساكينا ما كرات إليميتي طويله ينفكيت فيكيف يعني كنا امس بن حموش قالوا نيه لاغمونطاسيون قال لي ايليغال وسامر الحق تسرو ما كاصغور كان يكونوا يا شيمي ام تقر مكانك صغور كان بغا دينا شاوره الحق صافي 20 باسكو كنا كمي يقول لي الخبز ب 750 تمي كليشو قنطار الفارينه 650,000 هكا قنطار الفارينه 650 خدام يرنا لا مليورو تريشيتينس الخميرينس وسمير غير درنا في التيبي ونكي الماسوت الخدمه في الشعب الخدمه في الدرابور بس نو هنا سي بن حموش قال اخ فيس عن الفارينه لي سوفونسيوني تعاونكم ديجا باش تدغم من الفارينه شايون قاد تعاون راه تروح ضد هذا قنطار كتشيني الفارينه ذا شعبي باش تتجنزس 220 دير ربما جا تتجنزس 220 ماشي التعاون كاين يكونوا تقعد معنا الاخبار تديو سنه ساقيه ذي توقرت نايك قريب رفعاني لي بولونجي هنا ونار شرع
عندناش غير ورق سير نشرع. المهم لا ولايه نحكايت كلارون طري لا ولايه تزمات لي بولونجي صافي ديكيلت فهمتي. لي بولونجي صافي ديكيلت تزمات دقبو كيندوز جاي كومبليون كراب يكونوا عندنا الاخبار ورقه تنزل 15 دينار ماس بن حموش الاخبارات يديو سينا غور سورتو تيف قايتنا يعني قبل ما تسر ما كسوما سول ما كان مينيستر دي كوميرس فما تهضر مو كيسمس كاع فراتين بس سنتين يعني الى قدر نون السوما بصحون دارنا راه هضره صح تاكي سيام نقاس نيغوسي مو كيدسن هادي شكاع في فراتين مي اوكا ريبونس ولا شغل دارينا راه مع الناس مثلا تسالنا راه نكون نخدم على في الشارع. يكونوا تقول مراني الشعب هذه اللي مجال القرار كي هون يعني الشعب نتا نطارون السومايا كي تقول مرا لا رياكسيون لا بوبولاسيون تيني تسيلي راه كودون دي تمثال تاكي في نطار الشعب ديكر ورين كذيك الحكومه يستعان تريمي 6 مليون يعني تكور يدري منه. يكونوا يعني تورا يكونوا تام كيف تخم لا كرافاكيه كايليميت دا ايليميت المات بومدا المجان كونات زنزم 15 دينارا نعم تبغى تورا لاكسيون رزدات ولاش لا دات ايليميتي كان تصور قد تنزل 15 دينار الكونترول ديال الحكومه خص ديرونجي ولا اسكي لاندي نيغوسياسيون تورو كي دوان وكدو قادي كهضر سيس منون مازال لا كرافا بارتير كاش كصباح ديمار ياسكا ولاش الخبزه برانزار. اش الدنيا راك مثلا بن حموش ميم لي سانديكات دي هضر سيس من les consommateurs, l'association algérienne de protection des consommateurs, nous sommes contre la décision qui nous ماشي غير المينيستير même des syndicats des associations يعني وفرحنا لي مثلا ما كا 10 5 دينار اش الدنيا لا رياكسيون سن هنوني وفرحنا لك يعني لا لوغمونطاسيون كاين لي إليغال يعني كي لا قالت تخم الامر كي خطر تاوند المضر جيفان بومدان يعني الشعب محي نرنوره مين كذا مش مرغب راح اضرب الله يدري من ريو ستانفوز سنه كي يدير من الدغا الفارينه يمكن خايش هذا كان هذا اي مثلا بن حموش اسقسان يعني بالك الدغا غالا مثلا انا خاطر كيدير مثلا فرقينس هناك ماشي غير لي بولونجي كارنان السوما مام الترونسبورتور يعني لي شوفور لي ترونسبور بيبليك كي لي فورغوار ناس الجانس ناس مينو هني ميرنان يعني بالك ودكيرالا قلنا شنو هنا ما تجمي لا بارتي بريمي ديمي ديك الو كاش دري خص 11 بريمي جونفي اصلا جرح الشعب ضروري يصبح ولا ضروري الشعب هكا. إذا كانوا بن حموش يعني فهمت اسك لاكسون كي فاتخم ديف قايد كان غاسك لي بولونجي نير تهضر مك لي بولونجي تمرض نيضون ديلي ولا نيضون باش تشمون قريب نعم لا النظار مستفهم من الفراسان بارتير قلت كتصبح حاولت ولا شنو حونا ولاش الخبز ديال البولونجي عندها شو الجهه سي بن حموش غير تزمر تقفون لي ولا نيضنا كل تزمر تقفو سيدي عايش تزمر لي بولونجي سلام جروا جادو جعفر محتوت لي سواري اكو خدمنا معليش كنا تسمع بن حموش لو كانت تفهم يعني شحال تقفيس شحال تدفع انت ما تزنزم 15 دينارا يكونوا باش تخدم يعني شحال يتكلف هضره ثرنا سوا طاس ميرنا كلا لوط فينونسا كي تاثر طاس في البري دو روفيان مازال عندنا دون باكات غوروان نعم بالك وقاعد سوانا كيف هذا فهمنا مثلا ما كان 5 دينار نيت خفيز شحال تزيد تخدم مع الفراك 10 دينار ترى فما تسير 15 دينار 5 دينار نلقى شي 5 دينار ماشي كثار ماشي قل يمكن ديسيدا 5 دينار نلقى يمكن نسمى فلاس ديسيدي 5 دينار كينا على خاطر بون لي دينار اللي مشطوحين ديجا تورا خدمنا راه سيستم هكا فهمتي فما كاسي بن حموش كمل اولي كمل لي دينار مشطوحين خدمنا راه سيستم تورا تروح بارك حامل تسكب لي دينار لي بياس ان دينار كاين تطفى صغيره لقيت تم زوارد كاين يا بارتير 2018 تاكي ليسونس ديالي الكازا ديالي كلشي ديالي واش ما عارف قبل حتى فاكتور كاين مش عارف ان دينار مش عارف فايده كاين يعني سي المينيموم يكونوا يعني تنام المينيموم حاجه مشتركه تنام بقي 5 دينار زمرمات تنام يعني يقل يعني سي المينيموم يترنم كذا 20 دينار سي امبوسيبل نقل
دونك تمثال تاكي قليل النوار يا اخي. دونك تمثال تاكي سواء تزم 15 دينارا سواء تغلقهم. سواء تغلقها غاطيك ساعه 15 دينار اخويا سواء نتلاقى افقد مع القهوه انا افقد لا لمي تخدم على الكوش اخويا. معليش اسكسان قالوك مثلا بن حموش هادو غالا تمثال تاكي نشرع الاخبار تيديو سنه سي كرا بي اس الوكاله الجزائر تنادي 4 بولونجي بونت نهار شرا دي بويره اسك سلام دي توكيرت هذه دي فكايت راني فايفر تمثال تاكا روان هضرات تمسها كتقابل ملي حاله كيما بونك نهار شرع من بعد دينا ما بغنواش ما حنا دينا على شرا بايك دينا ما من كنا نقبل في الجلب كذا كيش فما كيتسكلينا باللي وين شرا كنا الجواره ما سرحناش اخويا. ثاني ميتي كيك مثلا بن حموش عطيك الصحه ديال ربك ودون مثلا بن حموش احسن وكي نبولونجي كذا كودي سيف كايتي في كارت مون سفت مسال تاكين 15 دينارا نسوما جي كي تخفيز تنمير تمقاطيك مثلا دو غالات مثلا ارون في وسط توكيك مثلا داود عزوق وكذا هذا مسناو عيني عنا تدمسا سيل زار ثمانه سي داود الزوفلاك السلام عليكم. السلام عليكم سي سليم، تحياتي للمشاهدين قناتكم الشريفه. مرحبا سي سكاك مثلا داود يعطيك الصحه مثلا داود تمزود كان ام كثورات عني السومه يقين تخفيز تاع 10 دينار توغال 15 دينار مثلا بن حموش لكن كون سعر في النظام كل شيرنا الى قنرنو سينو نكون انا ونزمرانا نكمنا كون زمرانا عاجل تمثال تاذيلي حاله كي اللي جا النظام عمك مثلا نبيل فرقينا سينايك على كل حنا وذي نطارن ذي خدامون ذي الشعبيه ذي نطارن مي ساعه 10 15 حاجه يعني مقرنه جيفان يخدمنا شو وراك شيني لا بوليميكا كيغير لي بولونجي لوك يعني مزما دينا غدا قدود. Salim, cette polémique a été créée, je ne sais pas pour quelle raison, par les services de l'État. Parce que c'est une revendication qui ne date pas d'aujourd'hui. Cela fait plusieurs années que les boulangers réclament une augmentation du pain. D'ailleurs, le prix officiel du pain, fixé sur le journal officiel, et une baguette de pain égale 250 grammes égale 8 dinars 50. C'est-à-dire que le prix a augmenté d'une manière illégale. Les boulangers ont outrepassé la réglementation en vigueur qui fixe le prix du pain en Algérie à 8 dinars 50. Ils ont donc forcé le destin. L'État n'a pas réagi. Ils ont donc fait que tout le monde s'est mis à vendre à 10 dinars. Donc il y a eu déjà ce problème. Ensuite, ils se sont mis à réduire sur le poids. Ils sont passés de 250 grammes à 200 grammes. Ils ont enlevé 50 grammes. Donc il y a eu 2 augmentations, sans que l'État ne réagisse. Maintenant, aujourd'hui, au moment où il y a des problèmes dans le pays, la crise économique, ces boulangers ont un syndicat qui ne les représente pas, parce que ce syndicat se manifeste uniquement quand il y a un 4e mandat et un 5e mandat. Il ne défend pas les intérêts des boulangers réellement. Et les boulangers aussi, il faut les comprendre. Ces boulangers, les matières premières, les améliorants, l'électricité surtout, qui est un produit qui conduit, ont augmenté, eux aussi doivent augmenter. Mais le problème, c'est qu'on ne peut pas augmenter de 1 dinar ou de 50 centimes ou de 2 dinars en Algérie, puisque la pièce n'existe même pas. On ne peut pas acheter quelque chose avec 1 dinar, donc il ne peut valer que de 10 dinars à 15 dinars, 15 dinars à 20 dinars, c'est-à-dire 50%. Donc il y a un double problème. Un problème où il y a eu manifestement un coup d'État, quoi. Les boulangers sont entendus, ils ont dit c'est 15 dinars. Dans certaines régions, ça a été appliqué. Dans d'autres, ça n'a pas réussi. Il y a des gens qui ont été convoqués au niveau des commissariats et des tribunaux. Et l'affaire suit son cours. Mais c'est une affaire qui a été très mal gérée. Et si ce problème n'est pas résolu, le lait également à 25 dinars posera le même problème que le pain. داود الو اتسلط وي نعم بصح مثلا داود يعني ترى دوغالا معليش دوغالا بوليميكا كي تناد يعني بالك البروميير ريسبونسابل دبرناكي بصح هذا عن وماذا هذا معذور وهذا الحقيس وكذا كي قرنا كالشعب يعني يوغي بصح عشي ميلا بوليميكا كوكدو غروم بصح عندنا نظام ديك حرش نظام باغ اكزومبل لي ترونسبورتور اتاسيو ترغونات من هذه القضايا على كل حال اتاس من دولا لوغمونطاسيون دي بري بصح ولا شنو دي هضرنا فلاس ولاش الكونترول ولاش تانا على ثيدي هضرنا تمثال تاكي بصح لي بولونجي اتانا كل مدينه دا هضرنا فلاس مام هي مام كرا لي بولونجي بوت نهار شرع دي الخفايات دو سانسي بويره 40 بولونجي فانا هنا وانا روخا مشرع يعني يا شيمي البري كان التخفيز اللي قلقنا كثوره لوبينيون بيبليك تمورتنا.
Le pouvoir actuellement en poste s'est inscrit en leitmotiv. Il n'y a dit jamais le pain et le lait. Jamais. Nous assurons, quel que soit X, la maintenance, la subvention des matières qui rentrent dans la combinaison. Ça n'a aucun sens économique. Hein, ça n'a aucun sens. C'est de la démagogie. C'est de la démagogie parce que finalement, les gens, il y a des milliardaires en Algérie, il y a des professeurs, il y a des généraux, etc., qui ont des revenus de plusieurs milliards, parfois même en dollars. Eux aussi achètent le pain à 10 dinars. Donc, subventionner, on subventionne qui? La farine, ça ne sert pas à faire du pain, on peut faire des pizzas, on peut faire des gâteaux, et ça gagne beaucoup d'argent par rapport au boulanger. Moi, je dis que c'était une tempête dans un verre d'eau. On aurait dû écouter ces gens-là parce qu'ils ne sont pas représentés par leur syndicat et trouver une solution honorable pour tout le monde, acceptable pour le peuple et acceptable aussi pour ces boulangers parce qu'ils sont 20 000 boulangers, ils emploient 100 000 personnels entre les gens qui transportent, etc. Il y a beaucoup de boulangeries qui ont fermé et d'autres qui menacent de fermer définitivement. C'est un métier qui est en train de se perdre. بصح مثلا داود يعني اسمح لي تمثل تقيلق يعني ناكي لاقي ونادي هذه هضروا كي سنه فهم اللي حالا سن بصح نوني دي غانم كي ديناك مثلا بنحموش هناك قبل ما نوضع لا ديسيزيون كنا 15 دينار ونشقاتي فراثيني تنغلات الكوميرس نسيا نهضروا كي سن نساولا سن عقدوا دنيا سناني اللي حالات وار بصح ولا شونا ديالنا وال ولا شونا ديف كان زال يعني بالك هي با دو كومونيكاسيون جنتنا ميرنا كاتورا 5 دينار يفدن ترى تهضرون يعني المونك دو كومونيكاسيون كي داغ فلا غير امدبرون نوك لا كلاس لي بولونجين على يخدم النظام. Salim, c'est un refus carrément de communiquer de la part des autorités. Ils en font le prix du pain et le prix du lait, ils en font un tabou. Ils en font une chose secrète. C'est pas possible. Il faut discuter de tout, il faut écouter les gens. Parce que c'est clair, ces gens-là vont fermer minimum, ils vont faire la grève, ils vont fermer leur boutique. Ils ont le droit de fermer boutique. Celui qui ferme sa boutique, on ne peut pas l'amener en prison. Il décide de faire la grève. On ne peut pas l'amener en prison. Il n'y aura pas de pain. La solution, c'est que le ministère avait demandé aux citoyens de patienter, de ne pas acheter du pain jusqu'à dimanche, le temps que les contrôleurs des prix du ministère rentrent. Mais ça n'a pas de sens. Le dialogue, c'est une vieille revendication, cette histoire du pain, qu'il faut régler de la même manière que le lait. Parce que sinon, elle reviendra inévitablement. Hein. يعني معليش تمثل تقيل المونت كومونيكاسيون ناض يعني بيتيت يزون دروام كي ناض دو ادخل لا غريف خاطر سون كونتر يعني شو تقال المينيستير بصح هذه الجهه نظن الاخبار تيدو سنه ساكي وكاله الانبان على بياج تموتنا انك قرب 40 لي بولونجي دي توغلس كان وحدس ثنا بونت نار وخا من شرا بونت نار شرا زون بورتي بلانت يعني زوتوريتي لوكال بونت فانا نو نار شرا اشد هذا لو باكي خدمت ترى فانا داون لي بولونجي ارشرا. Salim, est-ce que le problème, est-ce que quand on a pendu la loi sous Ouihia, qui criminalise les jeunes qui prennent les bateaux et qui partent vers l'étranger, ils offrent leur corps aux poissons, Yahraga. La loi qui criminalise, qui condamne à 6 mois de prison celui qui tente de quitter le territoire, est-ce qu'elle a réglé le problème des Harraga? Elle ne l'a pas réglé. Au contraire, ces derniers temps, je pense que le record des Harragués en Méditerranée, il est algérien. Les amener devant le tribunal ne résoudra pas le problème, M. Salim. Ce n'est pas une solution. Effectivement, ils n'ont pas le droit d'être des hors-la-loi parce qu'ils se sont mis dans une position de hors-la-loi. Ils ont augmenté, c'est du vol, mais ils ont pris leurs responsabilités. Il y a d'autres solutions pour pénaliser les gens, pas de cette manière, les mettre en prison ou leur fermer le commerce. Il y a déjà beaucoup de boulangers qui ont fermé, qui se sont transformés. Je vous ai dit tout à l'heure, il y a plus de 21 000 boulangers en Algérie. 21 000 qui emploient 100 000 personnes. Ces gens-là vont se retrouver dehors. Donc je ne pense pas du tout que c'est une bonne chose, ce qui s'est passé à Bouira, d'amener les gens. Et puis après, à Béjaïa et à Djidjil, etc., ils vont amener tous ces gens en prison. الكومبا يجي مسمى الدنيا غالدرا هم كذي كمل اسكو يرى une escalation puisque nous va نخدم لا غريف اسكو الامر هنا ونروح خمس رايل فا ديسيود دي مسمى الدنيا لي بولونجي هذو غنرد فير ام كثرة الكومبا يجي مسمى الدنيا انا شواله كيما قال لي بولونجي que les autorités. Moi je pense que les boulangers ne sont pas en position de force. Parce
que derrière, il y a quand même la population. La population ne peut pas voir d'un bon œil une augmentation sauvage comme ça. Et nécessairement, elle va se mettre du côté de la position du gouvernement. Et donc ces gens-là seront obligés de faire marche arrière. بس جوستومون مثلا داود مي لافير ثم ورقات كذاك شنو سقسال مثلا بن حموش يعني لا بوبولاسيون كيقول كيني ميرنا 5 دينار اللي قا زعفن ثاني ميرنا ناني الغاز الزعفن ميرنا الكاربيرون الزعفن ميرنا الالكتريسيتي يعني اش مي زعفن كان فلانا وزعفنا لا فويرنا خاطر سي لي ريزون يمنا 5 دينار ناكي خاطر يا في روكباتاسيون ديال الحوايج النظام. Salim, c'est clair que quand on mène une politique la loi des finances de 2018, c'est une loi antinationale. Elle a touché le prix de l'essence. On va voir au 1er janvier qu'est-ce que ça va provoquer comme effet. Parce qu'il y a des effets boule de neige. Quand vous touchez un produit, si tous les conducteurs, comme l'électricité, comme l'énergie, comme l'huile, comme le sucre, etc., il y a un effet boule de neige sur les autres produits. Et donc automatiquement, ça se répercute sur beaucoup de... Les Algériens, le pain est un petit peu sacré, hein, il est un peu sacré par rapport à d'autres. C'est vrai qu'ils ont raison, les boulangers, de dire pourquoi vous n'avez rien dit pour les autres produits. Pourquoi uniquement le pain? Le peuple n'acceptera pas qu'il y ait des augmentations de 20 dinars ou de 22 dinars sur le pain. Et il peut payer 700 dinars la banane. C'est arrivé. La banane a été vendue à 700 dinars et l'ail a été vendu à 900 dinars. Les gens ont acheté, ils se sont tus. Le problème, c'est qu'il faut que les gens, que ce soit les boulangers ou les services de l'État algérien, ainsi que le citoyen, parce qu'il est partie prenante, ainsi que le syndicat, trouvent un juste milieu. Déjà que le pain lui-même est fait à base de farine blanche. La farine blanche est mauvaise pour la santé. Les boulangers devraient revoir la composition de leur pain. Il faudrait qu'il y ait 2 ou 3 types d'ingrédients à l'intérieur au lieu que ce soit la farine blanche. Dans les autres pays, on l'a enlevé. Et donc revenir aussi aux normes sur le poids du pain. Et trouver une solution, un juste milieu pour que le prix reste à ce niveau-là, mais subventionner réellement ceux qui ont besoin. Il y a des gens qui touchent, il y a des joueurs de football qui touchent 4 millions de dinars par mois. Pourquoi il achète une baguette de pain à 10 dinars? Pourquoi un général paye une baguette de pain à 10 dinars? Donc quand on subventionne, il faut qu'une subvention soit ciblée vers ceux qui en ont réellement besoin. justement مثلا داود امر كاين لا سوبونسيون تا سيدي تا مغني قنات مثال كاين الفوا الدوات السيب لا يمكن هذو كذا حوايج كان الفا فوالا انا داول السلعه كي سوبونسيون وكان انا صوردي ادخل صن البري كومبلي يمكن يعني براتيكمون زعما نخدم الامر كي كومون بو فوالا ان سوبونسيون سيبلي ديال الجزائر ديال الوقت كي. Je cible une subvention en supprimant la subvention. Actuellement, la farine ne se vend pas au prix subventionné sur le marché. Sur le marché, actuellement, il y a des deuxièmes mains, des troisièmes mains, etc. Donc, je supprime la subvention, mais j'augmente les salaires des bas salaires. J'augmente les bas revenus. Je donne des soutiens à ceux qui en ont besoin par le biais des mairies. J'encourage leurs enfants, je leur donne les bourses scolaires gratuitement. J'assure des meilleurs soins médicaux pour ceux qui sont de base à partir des moyens. C'est une politique ciblée qui doit être délimitée par des experts qui vont dire qui a besoin, qui est pauvre et qui n'est pas pauvre. En Algérie, il y en a beaucoup. Hein. Donc qui est pauvre, qui n'est pas pauvre. Et nous allons donc augmenter soit le revenu, soit le salaire de ces gens-là et faire payer ceux qui peuvent payer plus. C'est pas normal que quelqu'un qui a des milliards envoie ses enfants se soigner dans une clinique de l'État gratuitement. C'est pas normal. C'est pas normal qu'un enfant d'un général étudie à l'université d'Absoir et paye le repas à 1 dinar 20. Le repas est à 1 dinar 20 à l'université. Est-ce que c'est son prix? Donc remonter le prix, améliorer la qualité et cibler ceux qui ont droit et ceux qui n'ont pas droit. Voilà après la vision que j'ai. الدوغ لا لوت فينونس 2018 يمكن هذا مثلا داوت ناد عليه استنوا اونتي ناسيونال يمكن نكشني تسكت ذاكي ذا وليك اشي يعني اشو كنا ديال القوانين دي فانا كذا 2018 بالكو قاعد يسوانا كسوتي خدامين فانا زران اشو المضرات شو اللي لوا يقلقنا رانا شو اللي لوا كيف افيكتي مزما دينا الجيفان يخدام اشو كشي ورا الحوايج وقلها هذه لا لوا 2018. C'est une loi qui pénalise les pauvres, qui appauvrit les pauvres et qui enrichit les riches.
Tout d'abord, on a supprimé l'impôt sur la fortune. C'était d'ailleurs une tactique, parce que l'État ne voulait pas la mettre. Comme il y avait des pressions, elle a été mise, et puis on a instruit les députés pour l'enlever. Ils ont été instruits, hein. C'est un jeu de chaise musicale. Donc on a enlevé, d'ailleurs l'impôt sur la fortune est une indexation qui est forfaitaire, qui est symbolique. C'est pas ça qui va ramener des milliards à l'État. Mais ils n'en ont pas voulu. Les gens du FCE, les Haddad, etc. n'ont pas voulu, et donc elle a été supprimée. On a augmenté le prix des carburants. Les carburants vont toucher les transports, ils vont toucher quelqu'un qui fait des pommes de terre, il a besoin d'une pompe. La pompe fonctionne avec du mazout, avec du gasoil. Donc le prix de la pomme de terre va augmenter. Il y a un effet boule de neige. Il y a des budgets comme celui de la présidence de la République qui ont augmenté alors qu'on parle de l'austérité. Ils ont augmenté, si on regarde les rubriques, c'est l'achat de véhicules, achat de meubles, achat de bureaux, achat de bâtiments, d'immeubles. Donc à ce niveau-là, le budget de la présidence a augmenté alors qu'on est en austérité. Les salaires des cadres supérieurs de l'État auraient dû diminuer, ça n'a pas été le cas. Ensuite, il y a un certain nombre de choses qui ne correspondent pas du tout, parce que quand on calcule la loi des finances, ce n'est pas par rapport à ce qui rentre, si ce n'est pas par rapport, on peut compresser ce qui est importé de l'étranger. Il y a beaucoup de choses qui peuvent être faites en Algérie, qui sont encore faites à l'extérieur. Et la loi des finances n'encourage pas les producteurs. Elle encourage les gens qui ramènent des produits de l'extérieur. Voilà les problèmes de cette loi de 2018. تنمير يعطيك الصحة مثلا داود عزوق يمكن لو كذا مستند هذا مسكنا نكودي سيل زي ثماناخ تنمير ثام قراتي ما تنصرف الحم قران هذا ديغا نفقا ونانا مثلا مراد وشيشي وكذا عندنا ناس الماذا دي تداويت نفقا يتسي مراد زوف لك السلام عليكم. أجيب الخير. مسؤول الخلف لك سي مراد يعطيك الصحة. مثل هذا كنا ناس كذا مزود كان مثلا مراد وشيشي سلاد مثلا بن حموش هناك نكون يمكن تقارن وما ضر هذا الحقيس نكون هناك أن 5 دينار ناقي خطر كل شيء ناونز مرانا انتفع كلمة شكاكي سوماز 10 دينار ديال الجهة نظن أكدود مثلا نبيل فرقيناس وكذا سانديكاليس هناك السومايكين 15 دينار الطراطاس خدامين تمورتنا ديجا الصالير وتخلصنا كني على الاقل حال كل شيء هنا الكاربيرو هنا الترونسبور هنا هناك ترى ذا نونت خفيس ذا يمكن تقانو كذا لا غوت كيفا ديبور ديال الفاز كشي مكتوب يعني لا بوليميكا كي واكي كيقال لقنا رنو خطر كل شيء هنا وانا نيكو زمان ما ترنو ما خطر كل شيء هنا. Bon, d'abord, les camarades, il est très clair que je suis dans un cercle inférieur, à peu près, si on peut faire des comparaisons, la période 96-88. Déjà, le pénurie du marché commençait à apparaître. Actuellement, on a même des ventes concomitantes. C'est-à-dire, ce qu'on a pensé comme étant révolu. Donc, il y a ce qu'on appelle un phénomène d'inflation. Quand l'État imprime, fait recours à la planche à billets, c'est-à-dire qu'il imprime sans contrepartie réelle, quand vous avez une masse monétaire beaucoup plus importante que sa contrepartie en biens et services, on a automatiquement une hausse généralisée du prix, qui veut dire une diminution du pouvoir d'achat. Donc déjà le salaire net est pompé par cela. Deuxièmement, il y a eu une dépréciation de la monnaie qui ne dépasse son nom, c'est une dévaluation qui ne dépasse son nom, c'est-à-dire la valeur du dollar a diminué énormément par rapport à celle de l'euro et autres, ce qui fait que les produits sont beaucoup plus chers et le pouvoir d'achat conjugué diminue. Alors, il y a ces augmentations, parce que pour gagner, il y a ceux qui touchent les revenus fixes qui payent tout. De l'autre, sur les taxes, qui est dans la loi de finances 2018, le grossiste a sur les prix pour le détaillant a sur les prix, et le dernier, c'est le consommateur qui a un revenu fixe. Donc, il y a une sorte de baisse tragique du pouvoir d'achat. Cependant, contrairement à 86, la plupart de ceux des crédits qui sont en train de payer, qui ont des crédits de logement, qui ont des crédits de voiture, donc déjà, le pouvoir d'achat est affaibli. Hermès, on a activé ces augmentations parallèles, il y
maintenant, est-ce que l'effet sera immédiat, c'est-à-dire il y aura un refus immédiat de la population? Non, ça va temporiser un petit peu. Les sciences sociales ne sont pas trop prospectives sur ça. Mais il y a un malaise sérieux au sein de la population. بصح مثلا مراد وشيشي سلادي مثلا بن حموش وكام كيدنا ذاك واش ذا بولونجي ناد يعني ازكى ان شاء الله هذا خبر هذا نينغرا في ليميتي دوك يعني يعني جان في قايد بالك ما من الجهه التي مناظر النظام بصح بعنا خم نينغرا في ليميتي على ما جانس نزن 15 دينار ام كتور لا رياكسيون قال لي بولونجي Bon, même c'est un problème global. C'est pas une affaire d'incorporation. Je crois que les boulangers se sentent parce que le prix est subventionné, parce qu'il y a des travers, parce que peut-être ils ne gagnent pas assez leur vie. Mais taper sur le dernier consommateur, ça serait aussi quelque chose qui n'est pas aussi de l'ordre de normalité. Et mon cas, voir avec les pouvoirs publics, c'est de retourner leur colère contre le gouvernement, contre les pouvoirs publics, ils retournent leur colère sur le maillon le plus faible, qui est le citoyen. Donc, il y a un vrai dans le moment de crise. Vous voyez, moi, je ne dirais pas comme président d'association de consommateurs comme quoi c'est une décision illégale, mais je dis que ils doivent monter tout le monde aujourd'hui doit monter, ses revendications vis-à-vis de la source qui est le gouvernement. Enfin. صح مراد on a du chantage à la population en disant qu'on augmente les prix. Sinon on se grève, comme ils feront les transporteurs demain, ils vont doubler les prix, sinon ils feront grève, tout cela conduirait naturellement à une anarchie. Justement, si مراد وشي خاطر هضرنا في لي ترونسبورتور باغ اكزومبل مثلا فرقنا سناك هي مونك دو كونترولور هي اون انارشي دو جيستيون هذه تموتنا مره عطاس مناضين الغونا باغ اكزومبل هذه في كاتوك تيزوزو عطاس لي ترونسبورتور رنا 5 دينارا رنا 10 دينارا وجانت نارنا ولحوناكا ولا شو دينا قايح ولا شو دينا شيمي دونك يعني بالك مام لي بولونجي حسني منسن يعني محقوري تاشيمي الجموي راه درنا السمام كيسني هو ونكون من نارنا ثورة دعات ساقط ماكلك. Et voilà, on est entré dans une sorte d'anarchie généralisée, tout le monde a permis et tout le monde profite aussi de l'occasion pour augmenter ses prix. Vous vous rappelez, il y a quelques années, le prix du café est monté du 5 à 10, à 20, à 25, mais c'est parce que sur le marché international, il y a des prix. Mais sur le marché international, aujourd'hui, du café, les prix sont devenus normaux, mais l'augmentation, oui. Donc, il y a une sorte de chacun, la crise, chacun en profite à sa manière. Les transporteurs, effectivement, ont décidé, j'entends des rumeurs, parce qu'ils commencent toujours par là, que le transport va augmenter 50% à 12. Voilà. Donc, si chacun se met à taper sur le citoyen, il ne faut pas s'attendre à ce que le citoyen va se faire tout le temps. اسي مراد وشي اسمه شغل مثلا مراد وشي اسمه شغل نايق كانوا كودي ساق مثلا كلام كبير وكذا نغمس اللي بارتيك لان كودي دوغال غورك سي كلام كبير زوف لك السلام عليكم زوف لا مساء الخير مساء الخير فلك سي كريم كبير يعطيك الصحه مثل هذا كذا نايق مثلا كان تمزود كان شد هذا ديال الخبر هذا كيدير انا دي فانا سا سي لا بي اس هناك 4 لي بولونجي ديتو غيرت فانا هنا وانا عطاك 12 في مسات 15 دينارا الجهه النظام لي بولونجين في قايت فانا خمنين قرا في ليميتي بالك هناك مامتي من النظام اللي ولا نظام اكشن من لا قرا في كام كتولاد البراد فراكي وين خمنا 15 دينار تا 10 وين كان خمنا قرا في المات جمان عنز 15 دينار شوف c'est-à-dire كم شيء زرق يعني ce que j'ai pu suivre dans l'affaire Agui, c'est-à-dire ça n'a pas été une décision nationale, ça veut dire que c'est pas centralisé la décision. Pour que ça soit l'augmentation soit décidée au niveau national. Donc, d'ailleurs, il y a beaucoup de wilayas, il n'a pas connu d'augmentation. Bon, c'est limité pour le moment dans certaines wilayas, mais bon, quand tu vois c'est-à-dire les problèmes soulevés par wilayas qui ont décidé, wilayas qui souhaitent qu'il y ait l'augmentation, quelque part, ils ont raison parce que c'est-à-dire
le niveau de vie, ça devient quand même difficile. Tous les produits, la main d'œuvre, d'ailleurs même il y a certains boulangers qui sont contre le fait que la vente du pain se fasse dans certains magasins parce que en plus de ça, il y a la concurrence quand même de ces derniers temps, c'est-à-dire des boulangeries qui sont produites même dans les centres commerciaux, donc c'est-à-dire il y a beaucoup de facteurs qui font qu'ils demandent l'augmentation. Mais d'un autre côté, on ne peut pas aussi ne pas faire une lecture politique. C'est-à-dire, est-ce que quelque part les gens qui ont décidé, est-ce qu'ils n'essaient pas un peu d'essayer de faire la première tentative pour voir un tour d'écho et comment va réagir la population dans l'espoir de la généraliser. Ils vont reculer. C'est ce qui explique un peu qu'à Bouira, on a décidé de les attaquer en justice, apparemment d'après ce que vous dites, et qu'ailleurs, on n'a pas réagi. Donc, je crois qu'il faut attendre les prochains jours pour voir les tenants, les vraies raisons à dessous de cette décision. مثلا كلام كي بونات لافوت يعني لا بوليميكا دي خلقنا كا شيت ناض يعني لين كريزون ديسيدي كذا نون 5 دينار نفوت خفيس وهذا نظن كي قالم كي ما كيدنك مثلا مراد شي سي لا نارشياكي لا جيستيون لو كونترول يا با دو كونترول دي لي بري ماشي غير خفيس ميم دي لي ترونسبور سيناكي اشي ماشي كوالا يدي يعني لا فوت بونوا يمين بوضع لي حالك pardon la question. ناك لا نارشياكي من بوضع لا بوليميكا كي داي كريم داي كرا لي بولونجي بوت نار شرا وهذا كي قال نكون مع لا كراف انا ما جانا نعزز 15 دينارا وهذا كي قال نكون جاتي فراتين المينيستير قبل ما نديسيد كي لاغمونطاسيون كي بصح درنا راه ودار كان زال درنا راه يعني هنا غالا وهضرنا وكدنا يعني سي كوا نخدم لا فوت تالي ولا فوت نعني وليرور نعسو سي كوا سي كي لو ريسبونسابل لانارشياك. Chauf, c'était prévisible. De toutes les façons, il faut s'attendre à ce que ce ne soit pas uniquement les boulangers. Il faut l'inscrire dans la démarche générale de la politique économique in Tmour. Parce que le Khan ça a un grand pouvoir d'achat. Aujourd'hui, on ne va pas encore discuter sur les subventions. Seulement, s'il y a la forme de solidarité nationale, la forme de soutien, elle sera dirigée vers les couches sociales les plus défavorisées qui seront connues, mais l'État doit obéir à des règles commerciales très logiques, selon c'est-à-dire le prix du marché des produits à l'étranger, à l'importation, je ne sais pas comment les appeler, et c'est tout. On n'a pas à dire, à spéculer sur un dinar, 2 dinars, parce que c'est en fait les gens réagissent par une forme c'est-à-dire parce qu'il y a trop de politiques populistes de la part du pouvoir algérien, surtout ces dernières années, où il s'est montré comme un Père Noël. Donc, un secteur les salaires, donc forcément, un jour ou l'autre, les boulangers, les cordonniers, ainsi de suite. Chacun veut récupérer sa part de gâteau parce qu'il considère que aujourd'hui, la crise, d'ailleurs, c'est ça d'ailleurs, ça a été toujours ça le problème de la corruption, le problème de la distribution inéquitable de la rente. C'est qu'un jour ou l'autre, au moment des vaches maigres, ceux qui n'ont pas profité, contre les gens qui en ont profité. Donc, c'est un peu dans cette logique qu'on peut inscrire cette démarche des boulangers. Parce que les conséquences, c'est-à-dire de l'austérité, les touchent de façon frontale. مثلا كانوا كيبان عليك كانوا كذا ولا مثلا مراد وشي استهدر ديك شنو تمثال تاكين اللي قراف مراد هذه ديك حرش هذا نسي مراد وشي استهدر ديك مثلا كانوا كبير يعني
هضر يعني البوليميكا كاين يعني كان شوخ من كاتوري البولونجي هذا فوتورا اللي يمكن تقارن الى قضيه خطير خاطر ستا شغل لا ديسيزيون كاين لي بولونجي سوا زمات شغل ستا بولد الناج يعني في بولد نجم زما دينار ما الا يزون ريوسي اصدنا 15 دينارا ويا دوا ونسن وجايز ما مويض ذكر دانو هني دانو لانه كاينين لا قنرنو واضح من الكراف دان هذا نو شحال سنيه هون هضر الى لو ريسك كي تويت مورتنا مثلا مرات تسلط سي مراد زعما وقلش بيضرب بي الا وقف لك كذا مثلا مراد وشي شادو غالا مثلا كان كبير سلا غيد يعني اللي ثاقيد بولد الناج هضرات هي الريسك يعني نصاح ما الا لي بولونجي بظن 40 سنه رناني 5 دينار انا كي ما يحرش نظن زمانون اذكرن وبكوليون زمادا نو السماس يهوان ام كيس يهوى. Non, je ne pense pas, de toutes les façons, je ne pense pas que la période avant les élections 2019, que les autorités vont laisser faire, que ce soit des sujets sensibles comme ça, soit laissés à... Donc il faut s'attendre à ce qu'il y ait une intervention, l'État, soit pour leur promettre quelque chose au boulanger, sinon ils vont intervenir d'une autre façon. Mais en tout cas, ils ne vont pas laisser un produit de base pareil, c'est-à-dire... provoquer une certaine tension au niveau de la société. سيرتو يعني بالك مثلا كلام كبير تسد هضرنا في الامر كلا سوبفونسيون هناك لي بولونجي كو سانا الدروا درنون كيسوما خاطر الفارينه والسكر تو تي سوبفونسيوني كان نحكي لا سوبفونسيون كي يغرد غبر تو موتنا الفوا افوار سوبفونسيون سيبلي يمكن هناك مثلا داود الزوكسيد زي تمانا خشيني ام كثر هذا الامر كلا سوبفونسيون واشو دنيا اللي تمثل كلا سوبفونسيون سيبلي. Sauf, je dirais, encore une fois, avant 2019, je ne pense pas qu'ils vont faire des choses de nature à provoquer la tension, c'est-à-dire à susciter des colères. Au contraire, c'est-à-dire là où il peut y avoir une zone de tension à chaud, ils vont réagir très vite. Pour le cas des subventions, c'est-à-dire c'est un travail qui est très délicat. C'est pas facile de répertorier les nécessités. D'abord, c'est un sujet pour eux tabou. Ils ne peuvent pas, Azkan est algérien, dis-je, le numéro de gens qui sont très pauvres. Ensuite, il y a beaucoup, on ne sait pas sur quels critères on va fixer les gens qui sont dans le besoin, ainsi de suite. Donc c'est un travail qui va durer. Je pense qu'ils vont rester dans cette façon, dans cette subvention des produits aiguës. Mais là, encore une fois, en attendant de passer l'écueil de l'élection. Mais sinon, avant ça, ils ne peuvent pas le faire. تنميتك مثلا كانوا كبير يعطيك الصحة عرفت مالك وقال مثلا يقال عندك مثلا مراد وشيشي بالك السقسيان قالوا سي مراد وشيشي يعني ترى هذا نهضر ما شغالين في فالود فينونس قال 2018 مثلا داود الزوق يعني الى نوميا كيرال يغفلان قابلنا كذا 2000 دي سنه اسكو ديال الحكم شينا مكتوره لا لواكي بارابور على لا 2017 هاد راني زون اوغمونتي بوكو بلوس هي الخلافه مقارنه قال 2017 و 2018 نا توجو سي لي مام اوغمونطاسيون اشو الجوج ما ساق شينا اونتر لا لوت فينونس 2017 و قال 2018 c'est que la loi de 2018, c'est une accentuation de celle de 2016. 2016, on n'a jamais vu. Il y a, quand on regarde la plupart des dispositifs, effectivement, il y a augmentation des taxes, mais qui touche, comme j'avais dit, les citoyens à revenu fixe. Par contre, elle est inégalitaire sur tous les plans, parce qu'elle tape sur les pauvres, tout en insistant, au moins en fermant l'œil sur les riches. Vous savez, après la crise de 1929, le ministre de l'Américain consistait à dire travailleurs, non patron, maintenant, le pays est en crise, c'est tout le monde qui va contribuer d'une façon solidaire et active pour la révolution. Le commissaire inverse,
C'est-à-dire plus, quelqu'un qui parlait, donc je ne me rappelle pas du nom, parce que ça a été coupé, il a parlé de l'impôt sur la fortune, qui a l'effet d'annonce de Yahya, et quand on voit les cadeaux fiscaux qu'ils ont fait pour les entreprises, on constate finalement que la crise, la gestion de la crise se fait dans un premier temps que sur le dos des plus pauvres. Tout simplement parce qu'ils sont dans la perspective de 2019 et ils ont besoin du FCE des fusiliers, ou ce qu'on appelle actuellement les oligarques, qui placent les hommes dans toutes les assemblées, de la communale jusqu'à la PM. On ne sait pas qu'est-ce qu'ils préparent comme scénario pour 99, mais on le voit tout de suite que l'État, finalement, est à genoux devant ces oligarques qui refusent toute contribution à l'épanouissement national, à la gestion de la crise nationale, tout en bénéficiant des marchés publics. C'est malheureux, mais c'est comme ça. مثلا مراد وشيش تنمير تاع المقرات تعطيك صايق مثلا مراد وشيش في مغلقات في تنمير مثلا لو كاين ناس كراتاسيت مثلا هذيك مساكيك مثلا نبيل فرقيناس وكي هم كنا ندبروا المالو نصنا بابيك نكو دي سيف كايت مثلا بنحموش احسن وكذا ذاك واش ذا بولونجيك نكو دي سيف كان جال تزمالتش كراتاس مثلا مراد وشيش وكذا هذا يمكن هذا سلماد ذي سداويت نفقايت تسوارك مثلا داود عزوق ذا مسنا وكذا هذا مسجل نكو سيل زي ثمانات وبيان سور مثلا كريم كبير ذا مغناس ذا نغمس محتية ذي ليبرتي نكو ذي سيد زاير ثمانات مثلا قدرت على بوهيل بوس قيام كتوالام يعني تمثال تجي بغرامنا بخفيس توغال تمثال الجزائريين ثورة أنقموا كذونهم بعد شوية أني اللي كودون دي صد الشارع استعرفت ناغ أو تليلي سقباليتها تساون يكونوا أتكم تمغني نونا نوكسان الحاقم كتوالام تمثال تجي وامك زمال تمثال تجي تدور الجيفان الجزائريين مثلا دي نعطيكم صحة إما تقموا كذا ناقم ذا نربي والسلام عليكم.